ote jotono lamsogo ani Tanzania news channel lo ang tini o news channel bisinti ani sinimung keriko ani bagai ang isa video makai ini ani bumung Wisnu Jamatia Gomotia district ni para ke Songrung para ang tini video makai ini ke reason mane bukhawa tu kon nangoni hai kosto khai tunggu pia views kom phayu hai ke ba video upload khai mani bisinte naijak mani kom thang views phai mani kom hai ni bagai ang tini kisa video ma khai mani ang o YouTube channel tamani bagai ma khulo khumle kono bang kisa reason sa sona jara tak sing di prasad do phanong thangjar nai nei bubagra ni thansawo nei joto je wan sok laijak bonon kok pinani nei anggo khoroksa di prasanggai ang sakot thang rengya sial japana YouTube channel follow jamani je tabo jorab ang Tanzania mari nono kok piri tonggo pia sini nukjaka Tanzania mari wa belai ne kom pai mane supporter maya ang tongta mane buagrani jara Tanzania nono piri tongone bisinti pana anotak jora asuk support khainai kere ge hani ne belai ne khon nangai o video ma khaijamani ge jodi ang tini asuk kosto or sal MB pairoi video khai tungjaw to narong support maya ge teibo bowagrani bisingtei thansa hing nai sini te prasawa ko bangma tongo pia tak jora support maya ani bangai ang koinai jotto noi thaniwa sini langsakni takuk tei buksong ani mapha an sai operasa rai usuk upa jotono an support khaina bagai ko jabo getai ang video ni thudia kok sanam sugo jeng joto ti prasangai thansang layo nangnai ge bowagrani netrite tabo thansa hi joto ngai tumuni bisintei jeng thinangni next generation ni bagai bahaina jeng wan sok lai thai ge bubagrani thansano sung naharoi jotono tini thinangni mathai sok thai rokno sung malainani bagai ang jotono kojanai sini tebra hasteni rangsakni takhuk tei buku lukorok no ge thansawo joto phaibai jeng miarok buku thanogoi tongkha jeng diliwo thangai sini hoda ora akrok thangai malai mani bubaw ni law tike ge last final lo ang asal no koinai dottono ang kunjawo support khaibai jadi ang thansani marino kok piri tongjamani ba ani bagai sini thansani mario kobangman supporter tunggu bonono koinai jara bubagrano hansali loi tongjanai borokno ang o ani YouTube channel na support khaina bagai jotoni thani kobokmu tei koimu phaidi hingke jengte kisa reason no tei kok salainai YouTube sudu ang taksuk jora bubagrani nanu kokper bubagrani nanu kok piri tonggo buskan si aga thunung maya panu YouTube channel bai kaisa ang kok piri tonggo hani bagai ang jotoni thainao egen kok sajak ma hainge jotonu support khaija baidi ge khanani simi ang noita o kaisa video saroknai ge yang sare ni 5 ta o kaisa saroknai ge asukno jotono koinai te jotono khon muya pharoi jotono support khaijana bagai jara bubagrano hanjak tongnai ro borokno ang khas khai koijabo support khaija baidi jotono hambai kete last
ko ang kok sarnai jara chini tebra hasteni je jagani phani thung je jagani constitution dipani thung jodi social media o video ba upload video rohor ni musugu ka ang number roi nai o number ro de ang free upload khainai ani channel lo kenon ek paisa phone naya ang bubagra ni ko ma pire ni bagi si ang channel follow mani hain bangoi ang number roi nai ani telegram number whatsapp number sab thumroi roi nai oro noro share khaijabai je jagane all tripura ni ngai jara tripura mathani ngai samung khai tongoi kok pira ni musuknai borokna ang request ani number ro video share khai mano ang norong ni video no upload khaine asukna jottona hambai bubagra ai blog thum